sam Marijane i danas će vam band Lipstick otpevati i odsvirati nekoliko pesma koje je sam napisao. Sada nastupamo sa pesmom More. Ovo more predivno je kraj, ovo more za nas nema kraj, kraj mora je vidimo, hajde zajedno da oslovimo, preplovit ćemo mora i okeane i preživjeti ove teške dane, ali samo jedno znaj, naše more nema kraj. Glave gore podignite, našu zastavu ugledajte, ona je tako sjajna, a za nas je pomalo bajna. Evo mesto, Ima na mesto. Ajde, sedite. Sedite, evo ovdje. Zatim ide pesma Friends. Why you have to do this homework, and why you have to learn this language, we love singing and we love dancing all day and night, all day and night. Čujemo slavo da stavša nekako. Šta je? A snima? Šta je to? Mora se braniti. Nakon toga pesma Marko. Bilo mi je 5 godina, kada sam dobila maloga brata. Ime su mu dali Marko, ali Marko se radija. Ali zato sam tako tužna ja, kada imam tako zlatnoga batu, čije ime sija nad Srbijom, na našem malom rodnome kraju. Ali zašto si tako tužna ti, kada imaš tako zlatnoga batu, čije ime sija nad Srbijom, našem malom rodnome kraju. A zatim Happy birthday, mama. Happy birthday, dear mama. Hoće još neko još kokita? Mogu sad piva da budu. Jordan se meni je na zimu. Da se grudvamo. Anita, Mina drži. Miloše, Saro, hoćeš je neko? gotovo prired? Je priredba gotova? Evo gosti iz Novog Sada stižu. Evo ga mali Marko. Ko je mali Marko? Evo je momenta. Evo ima još jedan. Ima još. I sad danas nam je divan dan.